Halo, Bang. Kita ke pos yuk. Kita makan ini. Iya, Bang, gratis. Oh iya, Abang mie-nya mau pedes apa enggak? Ya udah, jangan pedes-pedes ya. Oke. Oh, mie-nya yang satu jangan pedes ya. Lu, Be. Lu ngapain, Be? Gue lagi nungguin orang tuh. Lu sendiri ngapain kesini? Sama gue juga nungguin orang, Be. Nungguin siapa lu? Hah, mau tahu aja urusan gue lu. Itu aja sama gue lu. Lu sendiri nungguin siapa? Ah, pertanyaan gue gak boleh jawab sama lu. Apa lu? Lu nungguin siapa kan tuh lu? Ya udah nih, gue jujur nih. Gue nungguin cewek yang lu suka. Si Anis maksud lu? Lah iya. Lah, apa-apaan lu? Gue nungguin dia dari tadi di sini. Lu nggak ngeliat tadi gue teleponan di sini lu? Enggak, lu. Nih. Pinjam kasih, Pok. Berapa ini? 30. Oh iya, minjem mangkoknya dong sekalian. Ya, dulu ya. Emang makannya di mana? Di pos. Balikin ya. Iya, minjem dulu ya, Pok. Iya. Yaudah, makasih. Mereka berteman, terkadang juga musuhan. Si Kentut dan Bebek suka berebut cewek. Si Anis namanya. Ada nggak ya dia berdua? Awas aja nggak ada mah. Ih, AWN sih ribut mulu, udah gede juga. Nih, adanya nih. Ih, ribut mulu. Bang Gendut mau mie nggak? Ya udah tuh. TB mau nggak? Bung, kalau sama dia makannya mah. Belagu amat lu. TB mau nggak? Ada. Itu siapa ini dah? Kan punya tangan. Ada bener lu. Udah. Enak kok anak. Nih. Ini kesini. Enak deh kayaknya, Dek. Iya, tuh tinggal makan doang enak. Tinggal makan enak ya. Enak, Be. Kok Anis nggak ada rasanya ya, Bang? Oh. Ih, pada kabur. Emangnya sih nggak ada rasanya. Neng, Iya, Bang. tadi beli mie di warung depan ya? Iya. Oh, ini katanya satu tadi kurang bumbunya katanya. Belum Ih, Pak. dibumbuin kata tukang warungnya tadi, Pak. Ih, pantes nggak ada rasanya. Ya udah, makasih. Ya, Neng, ya. Yaudah, makasih ya, Bang. Iya. Pantesan nggak ada rasanya, orang nggak ada bumbunya. Coba sekarang mah, enak. Bukan bener enak. Biarin dia berdua mie-nya gue habisin. Terus siapa udah dibeliin malah kabur. Alhamdulillah udah kenyang. Minumnya mana ya? Iya, lupa beli. Udah lah, beli minum dulu. Ah, buntut lama bener lagi. Ini keburu melar nih mah. Tuh. Be, come on, kita berangkat. Bener lu. Ayo, ayo. Tuh, Talis mana nih? Tahu. Buset. Jih, siapa lu? Maling kali ya? Ceh, punggus tut. Parah. Syah. Ini gua pada punggus begini. Aduh. Syah. Parah. Iya, syah. Bang, maling ya? Maling bukan, eh. Ampun bang, ampun, saya masih perawan bang, ampun. Oh, lu maling-malingnya lu. Nah, tuh gue TB tuh. Maling lagi. Nih, kan nih tuh. Lagian lu ngapain kayak begituan bang? Tadi lu gak ada rasa. Nih ya bang, gak ada rasa, gak bisa nyium, belum tentu kena COVID. Nah terus apa? Kan kita cuma teman. Ya juga itu ya. Iya, bingung gua. Ini gimana nih? Aku ini bingung gua. Ini film gua gak jelas amat ini. Ini ceritanya kita Kraton namanya, di rawa burung kampungnya. Bang Eko pun mendekati, asli bener, lu emang jadi orang sih bener. Asik bener, asik bener, asik bener, asik bener. Asik bener lu.